Hambai, tini 26/2/2024. Tini haini hayo phung aidrop kisisa chini lukurokno kok sanani bagwi nwng bwskango ma phaikha. Karon chwng miya 25 tarik, 25/2/2024, chini borok mwnangjak Patal Kanya ni kokno kwbangma chwng media ni bisingtwi je nukha. Actually abo kokrokno sanani bwtam jani lachima singsa hai ma tongo. Haiphano yokya kisa ma sanai. Patal Kanya ni kokno chwng tabuk sawi sara Tripura ni joto Tiprasa rok tak abono jotono mane o mum sogwi unokma hai unoklai jolilai tongo. Ang o kokno sana muchungo. Patal Kanya no chwng jesa phano sadi, abo bo tai pengya. Nwng borokno jesa bai phano mwtai rwdi, abo pengnai jat wngya. Abo tai pengya. Borok khe sajagwi bo rwngya jat, borok chakhwi twi luma hai bari tongnai rok. Oboni bagwi bono twi chwng aswk focus o ta tubsidi. Totally chwng ang joto chini media rokno bang obono koina muchungo. Ba chwng jara je YouTube channel ni bisingtwi rwi tongnai norokno bang obono kokno sana muchungo. Bini no twi borokno tension khaiwi chwng osoi osoi ang bokhorok nosto wngnai chukya abo. Kunu lab kwrwi bokhorok nosto wnglaiwi. Oboni bagwi kwbangma chwng reaction rok nukha. Nwng bono jesa phano sadi, bo tei abo rwngnai jat bai, phwrwngjak bai rwngnai jat ya, bini tongmungno hai abo. Bini tongmungno hai. Kunu motei bo bui bai omo hai bono hamya sawi, silchawi. Kunu motei bui bai kisa misa dakar japa ba kisa misa bui bai butokjak khlaijagwi mano. O bujakha hwnkhe, o dagar jaba hanai phinai khlaijak hwnkhe, aborokno bororokno case rwnai, case rwui bororokno teibo hoirani khainai, erpore hwnkhe bo je party o khlai tongo, o party o bo jaga mannani. Bo tobo jaga mannani bagwi se khlai tongo, bini bo sio. Bo khoroksa aswk din dophani bagwi kok sanai, dophano hamjaknai, bini thini jotesto dophani bagwi kok kaham tongo. Phiyaba tongthai kwrwi hwnkhe, jaga kwrwi hwnkhe borok tei tamo wngna ba? Wngwi ma phunugo, jaga manna nango, tongna nango. Oboni bagwi ang hwn naimani bo Patal Kanya siya, onek sio. Sitwtwi wngnairokno kunu khaimaya. Sitwtwi se wng tongmani bo to. Oboni bagwi no ang tini o media ni bisingtwi sara Tripura ni joto Tiprasa rokno bono tei aswk chwng gulok lai lab kwrwi kha. O joto rumudi teibo mwnamnai, joto ekhregdi teibo mwnamnai, sitranai, he khe sagor rwchapnai. Bini twi chwng sogwi lab kwrwi. Bini bo jeswk sai tongthang, bo to sabo dam rwba bono. Bo to haino wng tongo, bini kunu sajaknai se kwrwi, bo tei tamo wng sinai ba? Tamo wng sinai? O khwnai tongnai rok, khwnai sojjo khai tongnai rok. Borok khe bo kha bai aro khwnai tongman khwna. Taile tamo khainai ba? Hamjak o, manna muchungo lub chwng Tiprasa ba manna muchung man twino meeting ni khe thango hwnkhe jate phano je samano khwnawi phano muchungya to teibo khwnai ma tongma se bwla bo. Muchungya to tei phano khwnanai rok khwnai ma tongma se bo aro uansuk khwna bono bui chajagwi tong khwna hwnwi chajakya tongnai rok bo chajakya saimano se. Oboni bagwi bo muchungya to tei bo ma samani bo kha nangwi aro se jeswk sai tongmani suru jaga mana bagwi simi se. Bo bai hai sajago, bo bai ha sajago. Tei tamo khaisinai? Ang oboni bagwi no koinai paithago. Bui jesa phano hwnwi tongthung, buini sitara khakulu bubar chini khe rangchakni khumbar hwnwi kaisa kokthai tongo. Bui jesa phano hwnwi tongthung, buini dophani borok rok mani da tong, mani ya tong, Pradyot da tong, hwnwi da tong, tamo hwnwi tong. Chwng Tiprasa le chini raja, chwng le mani laijak. Obo ba bo hwnma bo buini solok dawi hwnma se, bo se age bari bo bagra, bagra hwnwi bo se hwnkuk bwlasa. Chini bagra hai, chini bagra hai. Chwng se aphuru rajani tongmung, rajani chamung chwng se aphuru aswk kaham khe siya. Bo se bisi khlai rajani bagwi prochar khaikhe bwlasa. Rajano phalwi malis na nai, rajano ADC o bini bono noro chief chongwi ADC ma chaloknai roknai demand tisai malis rok nanai saba boya da ba. Bini thini o kaida tongo, bo boma hai khe borok rokno o kok khaiwi, sawi malis nanai bini thini abo tongo. Bo abono sudu use simi se khainai ulo tamo wng saimaya. Bini rajano twi jodi abo hai khaiya khe bini o position pha phai khemo ba, phano phai khemo hwno. Haiya. Aboni bagwi ang sao, satwng jesa phano sai tong swngtwng, ta khna bai di. Kebo ta khna bai di. Tong tong thwng bini bo media rok bo ta swng di. Bo je sana tong sai tong, jengna tangwi tong thwng. ADC o joto ni sai, tamoni sanai chwng je o chini Captain Rathi. ADC o bono chwng kunu bo tubui maya, kunu tei bono chwng jaga rwya khe tong. Last o ADC ni hamya sawi bo bai mili thango. Tamo tubui mani bo bai tongwi tamo mannai. Captain Rathi tamo tubui mannai. Haiphano Captain Rathi ni birodhi je tubunai rok borok se sina nango. Bo bo tak sinai. Bo bai hamya sajak, hai sajago. Nwng bono jesphano sadi. Je borok mwnamo nwng jesphano thang, borok mwnam tong tong twi mwnamo hwnwi si tong twi nwng aro ek khere wngkha tei mwnamnai ta. Tam sana bo chwng abono bondo khaidi. Ang tini yak jur khai sao chini o Tripura ni Tiprasa rokno bono twi kunu kebo kunu ta sasidi. Chini media rok bo bini kokno focus ta khaidi ta, nwng bo chajakya khe nwng focus ta khaidi. Media rok bo focus ta khaidi bini kokno. Bono bagwi jesphano sai tongthwng, borokno tai mwthangwi maya, bini pala bo wngwi tongnai, bini tongmung jotono saimano, bini tongmung se pala kwrwi hwnkhe bui borok pala khe tai bo tai saimano, bini tongmung se hai. Bini tongmung no hai, abono, bono nwng sawi lab kwrwi mwthang di, ang abono bo yak jur khaio, chwng oro bini dara twi Tripura o mungsa hamna kwrwi ang sao, bini dara twi Tripura ni Tiprasa rok mungsa phano manna bo kwrwi, mungsa phano bini thini swrwngjaknai bo kwrwi, bono puila bui jotono kaham hwnwi kok kaham kaham sawi bisas khai tongmani, last o borok rokno duka rwmani, joto borokni khao no muitu tongo. Tamo khlaikha, tamo khlaiya, abo sara Tripura ni joto Tiprasa rokni khao jotono tongo, aro chwng swbai swbai sana nangya. Oboni bagwi obono twi malis nai nai tongo. Chwng Maharaj no hamya sawi, chini bubagra no hamya sawi, sara Tripura ni Tiprasa no joto ni khao dukhu phwnangwi BJP ni thani bo malis nawi kaisa achuk thai nana nai tongmani se, oboni bagwi totally bondo khaidi, obono ta sadi, bini bo jesa phano wngwi tongthwng, boni kokno khunju ta kandi, khunju ta kandi, prochar ta khaidi, bini bo jesa phano sai tongthwng, kobor, mane pagol na ki na bole hinwi chwng kogo kaisa tong, kobor rok sasinai no, abo hai sai tongnai no, abono khunju ta khaidi. Nwng bono jodi khlaina thang khe, o chwng kogo kaisa kwrwi da ba, cherai rok bai thwngkhe haduli masa omo hai. Nwng aro harpek hinwi sai man tongtwtwi, aro mwnam hinwi sai man tongtwtwi, nwng aro jodi thang khe, nini abo harpek nangnai, sitaranai, kebo yak ta rwdi, jotono nang koyo, swkno hambai, khulumnai khe. Acha sir, chwng je miya bini kokrok samani no khnakha je phainai je 28 tarikh hathai kotor hunger strike ongna thang tongo khe je bo miya chwng nukha je lukurokno bo oro ta thangdi hinwi hwnkhe nwng abono twi tamorok sanai? Ang to nono swkang baireni kogo sai rwkha. Pagol ki na bole? Pala kwrwi tamo saya tongnai bo, bo jeswk sanai ta. Tiprasa rokno bo aptwi rok sai tong phano bo Tiprasa no rang da mano ba, bini bo kok bai buito tongna ba, kebo tongya. Nwng jesa phano Patal Kanya sai tongdi, Patal Kanya ni kok bai bui choliya, Patal Kanya ni thini mungsa phano manjaknai bo kwrwi, sijaknai bo kwrwi, sai manjaknai bo kwrwi, ang puila no sai rwkha. Bo bini bo sanai no, bini kok bai kebo nai nai di, tei nwng bo ani kok no bisas khai di, nai nai di. Chini bubagra jodi nwng a jaga o hunger strike tong tong khe bini logi nai nai di, ang kok kotor sai, 28 tarikh o chini bubagra achuk kha, chwng 27 tarikh, 27 tarik ni simi a borok nai nai ne ba. Patal Kanya ni kok da buina. Hingke nwng oro no proof khaidi, norok media rok o jaga no proof khaidi je Patal Kanya ni kok da nang, saboni kok nang, ang sama da nang, Patal Kanya ni kok da nang, no bubagra ni kok da nang, bui bubagra no asai phano phaina phaiya nwng nai nai di ta, aro tang replay khaijaknai kwrwi. Bo jesa phano sai tongthang, abo bini tongmung no hai, ang abono sao, nwng bono jesa phano sadi, bini tongmung no hai, abo bini a kobor suluk hai hai khe tongmani, abo bini tongmung hai, bo abo sanai no bini kok bai teibo phaiya bo tongla, nai nai di, Tripura hao bubagra jodi hunger strike tongthok hwnkhe, onoson jodi tongthokmani pore wngkha hwnkhe, Tripura ni obostha tamo wngno nai nai di, abo besi tei salnwi ni pore no tamo wng Tripura ni situation abo se nai di, chwng tei baki kunu khe. Bubagra jodi achuk hwnkhe, bubagra jodi chaya nini onosono jodi achuk hwnkhe, Tripura ni poristiti tamo wng abo ang bo saimaya, public joto borok, borok se tamo khlainai, tamo wngnai abo chwng tamo saimaya, Tripura ni poristiti change wngwi thangna obo ani bisas tongo. Hambai.